page 156, 156페이지. 여기서는 접두사 miss, 잘못된, 그릇된, 여기에 관련된 어휘들을 살펴보도록 하겠습니다. misbelieve, misbelieve, 잘못되거나 그릇된 믿음, wrong or erroneous belief. 그 다음 misdeed, misdeed, deed는 행동을 의미하죠. 그러니까 나쁜 행동이나 잘못된 행동, bad act or wicked deed. 예문에 fine이라는 명사가 나오는데 여기 fine은 벌금이라는 뜻입니다. 그 다음 misfire, misfire, fire wrongly, 문자 그대로 fire wrongly, 잘못 발사되다, 다시 말해서 오발되다, misfire, misfire. 그 다음 misgiving, misgiving, 어떤 앞일에 대한 불안한 느낌, 불안한 예감, 이런 뜻인데요. 다른 말로 하면 foreboding이나 foreboding 또는 apprehension, apprehension. 예문 Dad has no misgivings. 아빠는 염려를 안 하신다. When mother takes the wheel, 엄마가 운전대를 잡으시면은 because she is an excellent driver, 엄마는 무척 운전을 잘 하시니까. 여기에서 take the wheel 이라는 말이 나오는데요. 이것은 운전대를 잡다 이런 뜻입니다. 그 다음 mishap, mishap, mishap에서 have은 happening, happening의 have입니다. 그러니까 mishap은 잘못된 일, bad happening. 거기에서 재난, misfortune, 불운, unlucky accident 이런 뜻입니다. 그 다음 mislay, lay는 놓다 이런 뜻이죠. 그러니까 이 단어는 잘못 놓다, 아무것도 아닙니다. 이 단어는. 그 다음 mislead, mislead, 잘못 인도하다, 잘못 인도하다. 이것도 뭐 쉬운 단어죠. 그 다음 misstep, misstep, 잘못된 발걸음, 잘못된 발걸음. 다른 말로 하면 slip in conduct or judgment, 어떤 그 행동이나 판단에 있어서 실수 또는 blunder, 사소하거나 부주의한 그런 실수. 예문 quitting school is a misstep. 학교를 그만두는 것은 잘못된 행동으로 that you may regret for the rest of your life. 여러분은 여생 동안 여기에 대해서 뉘우치게 될는지 모릅니다. 이 정도로 하고 네이티브 스피커들의 발음을 들어보죠. Page 156. Misbelief. Wrong or erroneous belief. People thought the earth was flat until Columbus corrected that misbelief. Misdeed. Bad act. Wicked deed. The wrongdoer was punished for his misdeed by a fine and imprisonment. Misfire. Literally, fire wrongly, to fail to be fired or exploded properly. The bear escaped when the hunter's rifle misfired. Misgiving. Uneasy feeling, feeling of doubt or suspicion. Foreboding. Lack of confidence. Dad has no misgivings when Mother takes the wheel, because she is an excellent driver. Mishap. Bad happening, misfortune, unlucky accident, mischance. Right after the collision, each driver blamed the other for the mishap. Mislay. To put or lay in an unremembered place. Lose. Yesterday I mislaid my biology book, and it took me about a half hour to find it. Mislead. To lead astray in the wrong direction. Deceive, delude, beguile. Some traffic signs are so confusing that they mislead the traveler. Misstep. Wrong step. Slip in conduct or judgment. Blunder. Quitting school is a misstep that you may regret for the rest of your life.